Mas ku resital e ta un tributo. Ta un tributo na Queen, na e famoso e inmortal Freddie Mercury ku ku su banda Queen i nos ta bezig pa preparando den ensayonan. Dus ku e ya e e kantikanan ta hopi challenging. Pasobra bo ta opiando di ègt un banda legendario i nan ta legendario por nada. E material ta hopi hopi great mes. Dus pa nos ta un honor, un challenge komo músiko pa por hasi esaki, no? Pero buska e kantante i e banda ku ta biba e muzik i el a tuma un tempu i na final nos a yega asina un konstelashon ku ègt ta all out ku e muzik ku ta atmirá e tur e legado ku e banda a laga no. E konsierto ta dia dos di aprel na Patio Djesinku, na Patio 15. E banda, e banda a wòrdu formá pa músikonan ku ta ègt into e muzik. Dus nan nan ta sinti e legado, nan nos a nos a krese huntu kuné, dus ta parti di nos nos edukashon bo a bisa asina, ku nos a krese ku Queen. Anto bisa den den baho nos tin Jazz ku ta tremendo bahista. Chris Cross tur nos tur ku nos tur konosé riba gitara, nos tin Marvin ku tin bezig ku e piano i nos tin un tremendo kantante ku ta Steffy Zoontjes ku ta kantante di Pop Stars. El a gana Pop Stars festival na Hulanda na 2008. Anto ya bo mester pa e pa bo por cover Freddie Mercury bo mester ègt un hende ku por tin e range ei dus nos tin suerte di por por make it happen dus sigur sigur. Un invitashon na na e pueblo di Aruba pa e amantenan di rock, di Queen, boso bin pa enjoy e show. Nos ta bai tin un e hitsnan mas grandi di e band ku nos ta bai trese pa boso, dus sigur sigur e ta bai ta un hopi nice experience.